Bonn apremidi zot tou e byenveni pour sa pti bilten spesyal pour pas otan lenformasyon ki posib avek manm piblik lo sitiasyon viris korona dan pei e osi dan lemonn. Yer swar, Departman Lasante ti konfirmen ki de dimoun, de Seselwa ki ti'n ganny met dan karantenn Perseverance e ki zot ti pe fer tes avek, ti teste pozitiv e la zot kot sant izolasyon kot lopital Anse Royale. E zisteman la, nou pou al an direk kot Departman Lasante ki pe donn en konferans lapres lo bann nouvo devlopman. Nou zournalis Melissa Pool i laba, i osi annan Shana David ki pou enterpret pour bann dimoun sourd. Nou al konferans lapres. Petet Julien ava konmanse avek en pti overview. Konmanse la. Lentrodiksyon, ok. Bonzour tou dimoun. Mersi pour fer letan ozordi Dimans pour la avek nou. Nou remersi zot pour zot pasyans. Parey zot konnen, ti anonse yer swar ki ti annan de dimoun, de Seselwa ki'n teste pozitiv pour sa viris coronavirus la, sa nouvo coronavirus. E pli tar, Dokter Louange a donn plis detay lo sitiasyon sa bann pasyan. I a osi donn en kontrandi bann dimoun ki kot karantenn. Me depi yer swar, depi lanons in ganny fer, nou'n apre tourn nou Public Health Emergency Operation Center ti'n ganny activated. Nou'n tournen, nou'n kontinyen travay pandan lannwit pour nou fer sa travay esansyel vitman. E yer swar, focus ti lo preparasyon pour contact tracing, pour tou sa bann lenformasyon lo bann dimoun ki kapab ganny kontak avek sa de dimoun ki teste pozitiv. E nou travay ziska granmaten. E pandan ki nou ti pe travay, Prezidan osi ti vin vizit nou pour donn son sipor e osi pour donn serten gidans. E pandan lannwit osi, in an kontak avek nou, e bomaten osi, in an kontak avek nou pour fer sir ki donn sa sipor ek sa gidans. Me nou kapab dir ziska ler, nou'n kapab idantifye tou bann kontak potansyel ki sa bann dimoun kapab ganny kontak avek. E la, ler aktyelman, annan dimoun ki lo teren pe pran kontak avek tou sa bann dimoun ki'n kapab ganny kontak avek sa de dimoun ki teste pozitiv. Sa de dimoun ti dan first class, pa business class, dan first class, kot ti annan sis lezot pasaze. So, sans pour ganny kontak avek lezot, leres avyon ti ba. However, nou pe fer le neseser pour get lezot dimoun ki dan avyon ki'n kapab ganny kontak avek zot. So, an tou, nou annan en santenn e kek dimoun, menm si avyon i annan 296 dimoun abor, pa tou ki'n ganny kontak pros avek sa bann dimoun. So, sa ki lo nou radar la, i anviron santenn, e sa bann sif i kapab sanze a nenport moman. Akoz i osi annan de lezot pasaze ki ti deryer dan economy class, ki in tonm malad yer swar, in ganny admit dan sant izolasyon, e tes pe ganny run lo zot. Taler Dokter Louange a koz plis lo zot, de Olande. Sa bann dimoun ki'n antre Sesel, i annan eparpiye partou, i annan diferan lotel, i annan ki Praslin, i annan ki lo serten zil, e nou fini pran kontak avek zot, e le neseser pou ganny pran pour zot ganny, apard sirveyans pasiv, zot ganny mete an sa ki nou apel home quarantine. Nou pe ganny sipor lafors, lapolis pour fer sir ki nou gard sa bann landrwa an sekirite, si neseser pour kontrol mouvman sa bann dimoun avek an servi lafors sekirite, sa pe ganny fer. Nou osi annan en travay pros ki nou pe fer depi komansman avek DRDM. So, apre yer swar, bomaten 9 er, nou'n rerankontre, e sa Public Health Emergency Operation Control Center in ganny reactivated, e nou'n travay ziska la pour nou kontinyen travay sirveyans, contact tracing, e pour ganny kontrandi avek diferan seksyon sa operation team. So, nou annan seksyon lozistik, planning, management, administrasyon. E sakenn i donn son bann briefing, e sa louvraz in ganny fer, bann problenm ganny idantifye, ki solisyon ki'n ganny met an plas pour adres sa bann issues. So, ziska ler, nou pa antisipe ki okenn dimoun pou'n tonm malad akoz sa de dimoun letan in antre, nou'n ganny tou bann health check form, tou dimoun ki ti lo avyon, in ganny analize, nou'n ganny passenger list, nou'n ganny zot seat number, tou detay lo sa avyon nou'n fini gannyen. E nou pa antisipe ki okenn dimoun pou malad akoz sa bann dimoun ti, letan ti antre, ti napa sentonm. Letan ou napa sentonm, ou risk transmisyon i minim. I pa zero, selman i minim. Par kont, se pour sa rezon nou pe fer contact tracing, akoz i annan sa risk minim ki nou bezwen fer swivi lo la. Fodre dir osi ki taler nou pou fer sorti en updated advisory, nou apel li en Health and Travel Advisory. Nou pou donn plis detay lo sa advisory. E nou, parey zot vwar, Lerop, i annan serten pei ki sa outbreak, parey Angle i dir, in escalate. Lespanny byento pe pran mezir pli drastik. E nou, lo nou advisory, nou pou enkli Lespanny ansanm avek Litali, ek bann lezot pei kot i annan sa bann transmisyon aktiv e i annan sa bann lockdown. Nou sirveyans i toultan ranforsi lo bann ports of entry, in country, dan pei, laboratwar, dan bann sant lasante, nou lo maximum alert. Nou swete ki nou pa ganny ankor bokou, pa ganny ankor ka ki raporte, me selman si i arive, nou bezwen servi tou resours ki nou annan pour nou reponn a sa bann bezwen. A sa staz, mon ti a kontan dir enn de mo lo stigmatizasyon. Letan en dimoun in ganny malad, i pa'n demande, i pa'n rode. Alor, i enportan ki nou respekte sa dimoun. Nou, konman bann travayer lasante, nou la pour donn li swen, pour li reganny son lasante. I pa letan pour nou blanmen, pour nou rode kote blanm i ete. I letan pour nou kolabore, pour fer sir ki keksoz i mars byen, ki sa dimoun i reganny son lasante. Premyerman. Dezyenmman, mon remarke konman la, ou pa bezwen fer keksoz mal pour dimoun ensilte ou. Ou fer dibyen, ou annan lentansyon fer tou dibyen, ou still ganny ensilte. E petet nou ki en pe pli for, i pa afekte nou, be si nou annan staff, nou annan bann travayer, ki sa i afekte zot. Letan sa bann ensilt i tous zot, zot dekouraze. E mon demann piblik, mon lans ankor en apel piblik pour, silvouple, annou aret ensilte dimoun ki pa'n fer keksoz mal. Annou aret fann lenformasyon ki fo, ki pe fer plis ditor ki dibyen. Avek sa, mon ti a pas avek Dokter Louange pour donn en pe plis detay lo sa laspe swen, tretman. Wi. Bon apremidi. Wi, lo kote servis, parey Commissioner in raporte, yer nou ti ganny de ka ki ti pozitif, so nou'n transfer sa de ka from quarantine center, nou'n anmenn zot Anse Royale kot isolation center. So dan Anse Royale isolation center, nou'n met zot, nou'n deploy nou staff, nurse, dokter, and healthcare assistants as well. E osi nou'n reinforce sekirite pour Anse Royale. E sa de endividyel, zot in, la bomaten, ganny rapor ki zot byen. Sa madanm ti pe ganny en pti latou, i ankor pe ganny en pti latou, be zot, nou pe monitor bann lezot sentonm, parey bann lezot nouvo sentonm, parey difikilte respire, bann lezot sentonm respiratwar, apre tanperatir, e bann general, zot general condition osi. Sa, zot napa. So, zot byen. Zot napa tanperatir, napa lezot sentonm respiratwar. E osi, pandan lannwit, nou'n admit dan sant izolasyon en koup en koup Olande, parey Dokter Gedeon in mansyonnen. E sa koup Olande, nou'n met zot Anse Royale. Akoz Anse Royale nou annan de seksyon. Nou annan en seksyon pour bann ki konfirmen, apre en seksyon pour bann endividyel ki nou bezwen teste. E zot, zot dan seksyon ki bezwen teste. E sa de seksyon i separe. Zot annan zot fasilite separe. Alor, test in ganny fer, nou'n pran sample depi letan zot ti casualty, e nou pe esper rezilta. Me pandan lannwit, zot in oke, sa de Olande, i ti sa msye ki pa ti byen. Yer swar i ti pe ganny en pe sentonm respiratwar, ki nou apel shortness of breath, i ti pe ganny difikilte pour respire. Sa i ti mild, i pa ti sever. Letan nou'n ganny rapor bomaten, i ti'n leve byen. Me la nou'n ganny rapor ki sa sentonm in reaparet ankor. So, in osi ganny lafyev. Sa madanm i byen, sa msye ki malad. I ganny en pe lafyev e ki nou ankor pe monitor. So, mon repete, rezilta pa ankor pare e nou pe esper rezilta. Lapremidi. Ozordi menm. E zot osi annan plan pour fer contact tracing pour sa de dimoun sispekte la? Wi, ofet letan sa in konmanse, letan nou'n raporte, zot ti dan menm avyon, parey, nou'n deza konmans fer sa louvraz depi yer swar. Me pa zis avyon, zot in al dan lotel, zot in al lezot landrwa. Wi, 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 wi. Partou zot bann kontak potansyel, sa in ganny fer. Kan zot ti apel pei, sa bann dimoun? Le 11 mars, dan Emirates, bomaten. Kan ki sa de ti al dan karantenn, dokter? Menm zour. Menm zour. Sa de dimoun sorti dan avyon, zot sorti Litali. E dapre nou prosedir, bann dimoun sorti Litali, e de dimoun ti dan wheelchair, zot ti ganny transfer atraver prosedir separe, ti al direk dan karantenn. E de dimoun ki ti demande pour tes COVID-19 ganny fer, lot ouswa Minister Lasante ki ti deside fer sa tes lo sa bann dimoun? Non, sa de dimoun antre byen, zot pa'n antre avek okenn sentonm respiratwar. Letan zot antre, nou vwar pour dir, apre dezyenm zour zot ti laba, enn antre zot in konmans ganny en pti latou. E pandan ki zot prezans laba Vandredi, nou ti ganny lenformasyon ki kot zot ti pe reste Litali, i annan en dimoun ki ti pe teste, ki in teste pozitiv. E sa in ganny konfirmen Sanmdi, e de la ki nou'n deside pour fer zot tes. Sa Minister Lasante ki'n initiate sa tes, pa bann la ki'n demande? Definitivman. Ok. Dokter, eski, en kestyon wi ouswa non, Minister Lasante i annan en plan kominikasyon? Departman Lasante. Departman Lasante i annan en plan kominikasyon an se ki konsern petet evantyalite ki COVID-19 i ariv Sesel? I annan en plan kominikasyon. So, i annan en plan. Dan sa plan, eski i spesifye lekel bann medya ki ganny akse avek lenformasyon, sirtou ou'n anonse yer ti annan de pozitiv. Wi, ki arive, nou... Wi, wi ouswa non, dokter, eski i spesifye pour dir en medya ki pou gannyen? Mon reponn kestyon. Sinon, ou kapab reponn kestyon ou menm. Ok. Ale, dokter, ale, dan sa sans. Letan nou ganny, nou bezwen manage lafason ki nou met lenformasyon lo medya. Nou kontan ki tou medya i ganny enformen. Me selman par ler, letan lenformasyon i ganny sorti avan ler, i zener en kantite rimer. E se pour sa rezon ki nou ti bezwen fer sa lenformasyon sorti tre vit pour redwir sa bann rimer ki sorti. Me selman, pour reponn ou kestyon pli direk, non, tou medya i devret ganny enformen. Akoz yer swar, ler ou ti lo televizyon, ou pe anonse, mon ti call PR, li osi pa ti konnen ki pe arive. Eski i annan en fot, en fault somewhere dan zot sistenm kominikasyon an se ki konsern COVID-19? Non, mon pa pou dir i annan en fault. Pe dir i annan serten mankman ki nou pou toultan aim pour amelyore. Ok? I pa en keksoz ki nou anvi arive, me selman si kote i annan mankman, nou pou fer tou pour nou amelyore. Dokter, lefet ki i annan mankman dan zot sistenm kominikasyon, dan zot plan dirzans petet nasyonal, kantite kredi, kantite petet garanti ki Seselwa i garanti pour dir zot pe al met en keksoz an plas ki efektiv, ki pou napa mankman ladan? Wi, zisteman, letan ou pe servi tou resours, ou bezwen priyoritiz keksoz ki, premyerman, ki annan pour fer avek lavi dimoun. Se sa kot resours i devret ganny konsantre, se sa ki nou'n fer. Kominikasyon i enportan, wi, me selman sa ki pli enportan, se bann aksyon ki protez e prezerv lavi dimoun. Dokter, lo kote karantenn, eski sa bann dimoun in ganny kontak avek lezot dimoun dan karantenn, ouswa zot ti annan bann lasanm separe laba Perseverance? Wi, bann lasanm i separe li. Me selman lefet ki zot ti menm fasilite, nou pe pran sa an konsiderasyon. So nou pe fer second line contact tracing avek tou bann dimoun ki'n kapab ganny ekspoze avek sa bann dimoun. Menm si zot exposure in minim, nou pa pe pran sa risk, nou pe osi fer swivi avek sa bann dimoun. Sa bann lo sa vol? Lo sa vol avyon la? Mon pa'n ganny sans analiz sa lalis antye, me selman nou annan dimoun ki pe travay lo sa lalis, e menm mon konpran, wi, ti annan zanfan, e tou sa bann dimoun ki lo la, bann ki ganny, akoz premyerman ou annan diferan ring, ou annan bann ki at high risk, ki ti poz sa bann dimoun, apre bann ki at lower risk. So, ou bezwen target bann ki at higher risk avan, apre, sa i dapre protokol la. I pa en protokol ki fek vin an plas, i dapre protokol IATA, dapre protokol WHO. E nou swiv sa protokol baze lo risk analysis. Ou priyorite i al bann ki pli pros, apre ou second ring, third ring, ainsi de suite. Dokter, nou ganny kominikasyon avek en dimoun ki fek sorti dan karantenn, napa okenn tes COVID-19 ki ganny fer lo li. Eski i pa egzize ki nou fer lo en dimoun, kanmenm i pa pe montre sentonm? Zisteman, i annan en guidelines ki mannyer ou fer tes, lekel ki bezwen fer tes lo la. Akoz fodre konpran pour dir, dapre tou lenformasyon ki nou annan, sa viris, apre ki'n enfekte en dimoun, i pran ant 2 a 14 zour pour devlop sentonm. Me selman plipar dimoun ganny sentonm ant 5, 6 zour. Me sa viris li menm, pour detekte li dan sistenm respiratwar, i pran at least 4 zour apre ki sa dimoun enfekte. Zot pa contagious avan sa? I annan en kantite lenformasyon ki ankor pe ganny devlope. E sa period contagiousness la, dapre bann virolozis, dapre bann reserser, i tre ba letan ou fek ganny enfekte. Letan bann sentonm i aparet, ou bann degre lenfeksyon i bokou pli o, i monte. Par egzanp, sa de dimoun dan avyon, zot in servi blanket, zot in servi tas, lezot dimoun petet ki anmas sa bann blanket, lo imigrasyon, zot donn paspor, zofisye paspor i anmas sa paspor. Ki probabilite ki sa bann lezot dimoun ki zot pa pe petet mazinen pou al fer contact tracing avek, i deor la at large? Fodre dir, Clive, ki sa louvraz contact tracing i pa en louvraz fasil. E pour ou kapab ganny 100% tou bann opsyon, bann fasilite ki bann kontak sa bann dimoun i kapab annan, i pa fasil. Me selman ki mon kapab dir, sa de dimoun ti dan first class. Setadir kan se dimoun ki'n ganny kontak avek zot, i pli pti gin konpare avek bann lezot. Nou menm pe target bann dimoun ki netway avyon tou. Zot osi pe ganny targete contact tracing, home quarantine e pour fer swivi avek. Ou krwar kalite avyon, petet si toilet i menm toilet ki dimoun, petet economy servi avek first class? Non, this is first class. First class toilet i pour li. Wi, nou'n tcheke sa bann kestyon, nou ganny konfigirasyon avyon tou, kot zot ti asize, seat number, ainsi de suite. Zot de sitwayen Seselwa sa, ouswa zot de dimoun ki pe viv Itali, ki pe vin vizit Sesel? De sitwayen Seselwa ki ti al Itali pour rezon personnel. Selman fodre fer. Dan prosedir, letan en dimoun i vin sorti dan en pei enfekte, sirman ou ganny lalis pasaze, from sa ler pasaze debarke kote zot sorti, e si zot annan an plas en prosedir ki zofisye i mont lo avyon, demann bann dimoun ki sorti sepa Itali pour identify zot lekor, e ki zot ganny konmsi pa diskrimine kont zot, me selman zot ganny en tretman en pe diferan, zot ganny anmenn pour screening avan, konmsi minimiz en pe loportinite pour zot annan kontak avek lezot dimoun. Zisteman, zot pa ganny kontak avek, pa pas imigrasyon, zot pas kot saniter ki... Wi, me zot desann, zot desann lo avyon. Zot desann lo avyon. E si zot annan prosedir, mon ta dir abor, nou tir sa bann dimoun avan. Zot sorti avan, basically, nou demann zot idantifye zot lekor. Pa toultan ki dimoun i deklare, pa toultan ki dimoun i deklare zot pe vini, zot sorti Itali. I annan defwa ki ou pick up, letan ou pe fer ou screening airport, ou war zot deklarasyon, i marke sorti Itali la ki ou pick li out. Akoz Italyen, si in fer 14, well, okenn nasyonalite ofet, si in fer 14 zour ou mwens Itali, napa drwa antre Sesel. Si i antre, i pou ganny mete lo menm avyon fer tournen. E sa bann Seselwa, Egzakteman. Letan i arive, premye letan ki ou konnen, se letan zot debarke, zot fer zot deklarasyon. OK. So, ankor la, nou napa en form ki nou donnen. I annan en form ki donnen. Kan nou lo avyon, nou dir, eski ou'n sorti Litali, Lafrans, Lespanny, Lasin, sa bann letan ki, konmsi bann lenformasyon ki pa kapab ed ou, mon pa pe koz sa, en, pour ed ou, ek minister kapab pli byen manage sa sitiasyon. Wi, mon konpran ki ou pe dir. Me selman letan en dimoun i sorti dan avyon, i pe desann, sa dimoun ou pa ekspekte i annan sentonm. Akoz letan i fer exit screening kot i sorti, Dubai i fer exit screening, e ou ekspekte i antre dan avyon san sentonm. Ou okouran si annan okenn lekol la, an se moman, ki'n deklare pour dir lekol pa pe fonksyonnen la, dan Sesel, mon pe dir, pa lekol prive, pa zis piblik, me selman prive osi? Mon pa okouran si annan lekol ki pe al fermen. Si annan lekol ki fermen, sa i pour zot prerogativ. Nou bezwen swiv gidans ki an plas. Nou toultan nou fer de trwa step an avans. Par egzanp, sa ki esansyel pour fer la, se contact tracing. Contact tracing e follow up tou bann dimoun ki kapab potansyelman ganny kontak avek bann dimoun. Akoz an se moman, fodre fer byen konpran, nou napa local transmission ki'n raporte. Sa de dimoun i karakterize konman imported cases. So, letan ou annan imported cases, son guideline, ou fer active contact tracing and case identification si annan nouvo ka. Me si i arive ki annan local transmission, nou konmans ganny en ka, la ou al lo next level, ki enkli lekol, bann soz lekol. Me selman, nou deza, nou demann bann gran gathering pour arete, e de sa advisory ki sorti taler apremidi, nou pou ranforsi sa bann lenformasyon e sa bann direktiv. Zot in enpoze pour bann gran gathering arete dan Sesel la? Wi, wi. Kan ki zot pe deza fer sa, apremidi, ozordi? Toudswit, nou pou fer sorti dan advisory. Nou pa le donn ou detay an verbal, nou sorti, met li an ekri, sa pou ganny byen detaye. Apard karantenn, sa de dimoun in ganny petet akse avek lezot dimoun, ler zot in sorti lo airport, zot in sorti lo airport direkteman dan karantenn, savedir avek travayer lasante, at this point. Wi, wi. E se pour sa rezon ki tou dimoun i enportan ki al dan, ki lo nou radar sirveyans, parey nou dir, oubyen contact tracing. Ki fer mon met en pwen esansyel, mon krwar dimoun ti a kontan antann ankor. Akoz nou pa met mask? Kestyon ki touzour nou pe demande. Mon pa konnen si nou ganny sans get lezot lenformasyon. Menm si sa bann dimoun letan antre, bann staff ti met mask, pa sa ki zot anpes zot ganny kontak. Akoz mask, letan ou met li, si ou napa sentonm, ou pa preokipe akoz ou malad, ou lanmen, tou sa ki ou kontaminen, i vin fasil pour tous sa mask, pour aranze, pour kontamine viris. Zisteman, imigrasyon, bann travayer, zot annan legan mask, eski en keksoz zot pe fer deza? Zot annan deza an stok, nou osi nou annan an stok. Zot pe fer, zot pe pratik sa lo airport, ler pe pran paspor? I pa neseser ki zot, sa ki pli enportan se hand hygiene, hand sanitation. E mon konnen zot pe travay dan imigrasyon, pa kapab lav lanmen tou lazournen, me zot annan bann hand sanitizer. Zot fer konsyaman, fodre zot pa pe tous zot figir, e ou sanitize lanmen. Akoz letan ou annan legan la, tandans se ki ou pran ou lanmen proteze. Me pa ou lanmen ou pe esey proteze, se ou figir. Me selman ou lanmen i porter sa viris. Sa ki dimoun devret byen konpran. Sa viris pa pou antre dan ou lanmen li. I pou antre par ou figir. La ki nou annan sa de ka konfirmen e de ka sispe, eski zot annan ase test kit pour zer sitiasyon si i escalate? E osi, lo kote sant izolasyon, eski zot annan ase plas pour met dimoun si i kontinyen ogmante e si i plen ki arive? Wi, bann kestyon tre, tre relevan. Lo test kit, nou ti annan 1500 kit, nou ti apepre 10 ziska konmela. So, nou annan dekwa ankor, nou annan bann ki'n arive, adisyonnel. Lo kote sant izolasyon, petet Dokter Louange ti a koz plis lo la, ki bann preparasyon, ki nou apel sa surge capacity, ki zisteman nou team, Emergency Operation Team, Operation Center, ki bann desizyon ki'n ganny pran, an ka i annan plis dimoun ki nou bezwen izole pour trete. Dokter, si nou annan sis ou set travayer lasante, saniter ki pou met an karantenn, e si wi, eski lenpak i annan lo, konmsi, flow travayer la par moman la? Wi, letan ou koz Karantenn, i pa vedir ki en dimoun i ganny lock up toultan dan en fasilite. Karantenn annan diferan degre. I annan sa ki apel passive surveillance, apre i annan active surveillance, apre i annan quarantine. Passive surveillance, sa dimoun i reste kot li, li ki raporte si i annan sentonm, i tyek son lekor toulezour, oubyen si i byen. Active surveillance, en travayer i deplase toulezour, enn fwa oubyen de fwa par zour, i al tyek tanperatir, i al tyek sa dimoun. Quarantine, letan ou dan en fasilite fermen, kot sa dimoun i reste la, i ganny monitor, i napa drwa bouz ditou. So, bann home quarantine, usually, ou servi bann low risk. Bann ki low risk, zot exposure in ba, e zot pe monitor zot lekor. E sa bann saniter, napa saniter ki an karantenn an se moman, me selman bann dimoun ki travay dan frontline, ki letan nou ganny suspected case, oubyen case, zot vin lo lalis dimoun ki vin anba sirveyans. Dokter, petet avan ki nou al koz lo karantenn, dan sa avyon avek sa de dimoun, zot ti dan first class, ti annan lezot dimoun around zot. Eski Departman Lasante in fini ganny kontak avek tou sa bann lezot dimoun ki ti dan first class? Wi, nou'n fini track zot tou. In fact, zot dan isolation, kot zot fasilite, lot akoz fodre dir ki sa bann dimoun pa pe manifeste okenn sentonm, me zot fek ganny exposure. E zisteman, i annan ki ankor within sa incubation period. I annan ki pandan sa 14 zour zot vakans pou'n fini, zot pou deside ale. E zot byen, zot kapab pran avyon ale. Sa vedir touris, osi ki Seselwa? Osi byen ki Seselwa. OK, me dan sa lotel, eski sa lotel i byen ekipe pour kit en dimoun petet dan izolasyon tousel? Non, me sa i bann guidelines ki pa Sesel pe servi. I pe servi mondyalman, i dapre bann protokol e standard operating procedures, WHO, CDC, i pa en keksoz ki nou pe envant nou menm. Akoz fodre konpran pour dir letan ou pe manage en outbreak la, i annan diferan nivo. I annan nivo kot ou kapasite i kapab manage. And then you have en lot nivo kot ou kapasite i annan son limit, e la ou move to the next level. OK? E i annan de ka, par egzanp, si nou ganny bann ka, nou konmans ganny bann ka COVID-19 isi, nou pou fer triyaz. Bann ki pa tro malad, bann ki napa preski ditou sentonm, pou reste dan lakour, pou okip son lekor dan lakour. Sa pe ganny fer otour lemonn, akoz letan ou sistenm servis i annan son limit, ou bezwen al lo lot nivo. E bann ki pli serye pou ganny admit pour resevwar swen. Kan ki tro bokou ka, akoz la nou konnen i annan deza, kan ki pou vin tro bokou pour deklar parey Itali, parey bann lezot pei ki nou pe vwar la, an se moman, dan lemonn? Wi, zis avan mon al lo kote izolasyon avek karantenn, e sa, mon pe ekout sa konversasyon, mon krwar i enportan osi pour nou klarifye en keksoz. E mon krwar i annan bann kestyon osi ki'n monte dan piblik in fer sorti. Letan en dimoun i ganny identify airport, zot ganny identify par sa public health officer. E zot ganny identify ki bor sa stasyon i ete. Isi, sa stasyon i avan imigrasyon, i avan custom, i avan anmas zot bann valiz. So, mon krwar i enportan pour zot realiz sa, ki de ki'n ganny identify, zot ganny mete dan lasanm separe, parey Dokter Gedeon in dir. Apre, zot napa okenn kontak avek okenn lezot dimoun, eksepte nou staff. Wi, zot met dan karantin. Lo kote izolasyon, wi, currently la, Anse Royale, nou pe servi first floor. Anse Royale, nou'n fini tir tou servis ki ti annan Anse Royale. Sa bann outpatient, farmasi, danter, fizyo e tou sa, nou'n fini tire. La i zis pour izolasyon. E nou pe servi first floor. Lo first floor, nou annan de kote. Nou annan en kote ki mon'n koz lo la oparavan ki pour izolasyon, pour bann pasyan ki pozitif. Apre, i annan en kote ki bor nou fer bann pasyan ki vini, nou sispe, zot fer zot tes. E si zot pozitif, nou transfer zot dan lo kote ki bor tou bann pasyan pozitif i ete. Dan sak kote, i annan 10 lasanm ki nou kapab servi. 10 lasanm. Dan sak lasanm, i annan plis ki de lili. I annan ki annan de, i annan ki annan kat, i annan ki annan senk. So, fasilite Anse Royale i koumsa. Selman nou pe servi bann lasanm par group, oubyen par endividyel, si zot vin konman endividyel. Nou pa share. Eksepte si i en group. Prezan, nou pankor fini. Lo izolasyon. Kestyon ki nou'n demande isi, nou annan plis ka. Si ou ekout nouvel oubyen ou lir bann dokimantasyon ki pe sorti, sirtou syantifik, pour vwar ki parey Dokter Gedeon i dir, bann ka ki nou pe admit la, ki mal, dan bann lezot pei, menm avek modern healthcare systems, zot pe ganny manage dan lakour zot. Dan laplipar pei, zot pe admit zis bann ki kritik, byen sever. E nou, dan Anse Royale, nou annan de masin vantilater e tou bann lekipman pour si an ka nou bezwen bann ka severe e kritik. E i vre, nou osi met an provizyon en plan pour si sa bann ka i overwhelm nou sistenm. E nou bezwen bouz elsewhere. Now, ki nou pe fer, si mon kapab permet mwan fini. Ki nou pe fer, la, nou pe travay, nou annan en plan, e nou byento pe al fini fer li, nou annan en plan pour evakye, pa evakye, me shift sa bann pasyan ki Family Hospital pour anmenn zot lopital Victoria. Akoz bann pasyan ki nou pe admit lopital Perseverance, ki nou apel Family Hospital la, i bann pasyan ki sipoze pe servi en female medical ward. Akoz nou ti pe renovate nou male medical block, bann pasyan medikal, nou'n fini male, prezan la male pe servi female ward. Prezan, letan nou, la nou pe travay, nou pe fini ankor dan 2 zour, 3 zour, sa travay pou fini lo male medical, ki nou kapab move nou pasyan bann male lo male medical, apre move bann female pasyan, bann madanm ki Perseverance, lopital Family Hospital, e pou al move female medical. Konmkwa i ava free sa lopital pour nou kapab servi si i annan en surge of cases. Apre, bann lezot servis osi ki annan Family Hospital. Bann outpatient, antenatal, gynae. Sa osi nou pou bouz zot dan bann lezot fasilite. Ok, akoz nou napa bokou letan, nou annan 15 minit, so nou zournalis, nou pe esey nou mye pour nou kapab get as much kestyon. Sa bann dimoun ki pe al La Digue, ki ti lo sa avyon la, ki demars ki pe ganny fer lo kote minister la an se moman, pour fer sir, Departman Lasante, pour fer sir ki petet, si zot manifeste okenn sentonm, zot on top of things? Eski zot reste laba dan lotel? Wi. E sa bann tim ki al investigate pour, si zot bezwen anmenn zot dan sant tretman kot lopital. Zot bezwen desann Mahé? Non, pour ale dan fasilite ki nou met akote. Zot annan ase travayer laba osi ki Mahé pour handle? Menm si napa ase travayer Praslin, nou osi annan provizyon pour pran travayer Mahé pour anmenn Praslin. So, tou sa la i dan nou plan. E sa tes kote i pe ganny fer, mon konpran i annan sa konfirmasyon ki zot bezwen fer overseas. Si i arive ki pei i al lo lockdown, ki mannyer sa bann konfirmasyon pou ganny fer? Wi, sa bann tes i ganny fer avek sa kit WHO e kit CDC. Sa tes konfirmasyon, pa neseserman zis pour konfirmasyon, me bann syantifik, zot get sa genetic code ki dan bann viris, e zot konpar li avek bann lezot sours. E sa plito pour resers e pour fer sir ki bann tes i ganny byen validated e konsistan. Laboratwar referan ki nou pe servi i Sid Afrik, National Institute of Communicable Disease. Nou annan relasyon avek zot pour en kantite letan. I vre, si i annan airline, parey i annan plen dimoun pe dir, annou aret tou avyon vin isi. I pou koz en kantite challenge, enn bann challenge, nou pa kapab sorti pour anmenn dan pei an deor. E nou pa kapab antre. E deza nou war avek sa bann sitiasyon Lerop, kantite pasaze ki antre in redwir en kantite. E si i kontinyen redwir, bokou airline pou aret anvole, zot pou forseman bezwen arete akoz napa biznes. E pou annan reperkisyon lo bann biznes lotel isi, bann biznes ki annan pour fer avek tourizm, pou annan pour fermen, travayer. So nou bezwen, i en desizyon ki pa fasil fer, e nou bezwen fer sir nou balans byen bann risk ek bann benefis ansanm. Akoz ou kapab dir nou pe anpes maladi antre isi, me son konsekans si ou blok ou pei, apre ou pa kapab ganny lasistans esansyel pour tret lezot maladi, ou kree en nouvo problenm. So, i pa en desizyon ki fasil, ou bezwen gard sa balans byen. E zisteman, WHO i kler lo la. I dir pa bezwen blok vwayaz, me selman nou war pour dir otour lemonn, se ta ki pe vey son lekor. Lanmerik en gran pei avek resours, i kapab manage pour en kantite letan. Me nou napa sa kalite baz resours ki, zisteman, mon ti a kontan profite pour anmenn DRDM lo platform. I ava eksplike ki son rol. Mon toutafe konpran pozisyon konsernan lockdown, nou depan lo tou keksoz from external. At the same time, nou riske napa en swa. Letan tou dimoun i lockdown son frontyer laba, son avyon pa pou vin se nou anyway. So, me se pa ki nou bezwen pe fer la, ki nou pe gete bann landrwa kot, konmsi nou bann dimoun i al souvan. Parey mon ti demann ou konsernan UAE, e ou ti dir mwan napa local transmission la. E la napa en kantite local transmission in the Gulf region. So nou annan en pe risk dan sa bann, sa ki fer nou bezwen ogmant en pe sansibilizasyon dan serten laspe pour dimoun konpran, pour dir ou pa Litali, akoz Litali in enfekte, apre moun tande. Me Dubai osi, you are going to, you are going to high risk. Absoliman, absoliman. Well, Abu Dhabi, the risk is there, akoz laba dan sa bann pei kot nou frekante, so to lenfeksyon, local infection pe monte. Mon krwar sa en mesaz ki nou medya. Wi, mon ti a kontan eko sa mesaz ou'n pase, Joanna. I byen vre, i akoz, e menm, i annan airline pe fer promosyon prezan. Zot pa bezwen pasaze, zot pe fer vann tiket pli bon marse pour zot. E dimoun, menm si ou dir zot pa vwayaze si pa esansyel, zot pa ekoute. I annan dimoun pe get mazin zis sa shopping, pa zis sa lanmizman. Pa mazin lezot risk. E kan nou pe koze la, i annan 135 pei ki'n deza raport ka. Partou ki annan bokou transmisyon, e nou pe travay, nou, pour fer sir ki sa i pa ariv avek nou, ki nou annan transmisyon aktiv dan pei. Me letan dimoun pe kontinyen sorti, i fer nou lavi, deza nou bezwen track bann etranze ki antre, nou dir dimoun pa bezwen vwayaze, se pa esansyel, zot kontinyen vwayaze, ta melanz leta lafoul, i pa fer nou lavi fasil. Kestyon, si konsernan ankor sa flight Emirates la, bann crew ki ti lo sa avyon, i pa bann Seselwa, i bann crew, mon mazinen, etranze. Wi. Eski Sesel ki nou'n fer, nou petet pour enform Emirates, pour enform, mon pa konnen kot sa flight i sorti pour dir, be gete, ti annan de dimoun lo vol ki ti pozitiv pour COVID-19. Eski nou'n fer en demars koumsa la, nou? Wi. In fact, depi yer swar, nou'n an kontak avek sa msye ki son agent lokal. Nou'n ganny, in fact, zot in donn nou lenformasyon lo bann diferan seating arrangement lo avyon. Me nou osi ganny kontak avek sa lotel kot sa bann crew ti reste, pa pour en zour, mon pa tro sir konbyen erdtan, me apre 12 erdtan koumsa. Yeah. Zot fini kit pei. E zot kontak i sitan pros akoz ou pa ekspekte en dimoun fek ganny ekspoze, i devlop sentonm, i transmet osi tou. I ankor, zot menm ankor anba sa incubation period. So, sa i pa en risk. Nou sa lotel, nou'n ganny enformen, nou'n eksplik zot. Mwan menm personnelman, mon'n eksplik sa manager, e annan lezot staff osi ki'n eksplik li ki sa i vedir pour zot. Msye Lavalin, petet lo kote konman DRDM, ki prosen etap pei prezan? Ki arive avek pei, de ka in ganny, pour dir pozitiv, i annan de ankor dan sant izolasyon ki nou ankor pe esper rezilta. What happens now? Konnen, rol DRDM, parey dokter in dir la, i annan de pasyan, de dimoun ki'n admit, anefe. Prezan nou rol pe dir, kanmenm sa, lavi i kontinyen. Me a sa staz la, konman nou apel sa, nou responsab pour emergency management dan pei. So, se pour sa rezon ki nou'n zwenn avek Departman Lasante pour nou activate nou plan dan pei. OK? E sa plan in activate, e prezan nou pe fer li fonksyonnen. OK? So, enn ki fer nou pe zwenn toulezour, e nou'n activate EOC, PH EOC, savedir Public Health Emergency Operation Center. Nou pou provide bann sipor teknik, tou bann sipor apropriye ki bezwen pour fer li fonksyonnen. Petet sa ki enportan pour konpran, EOC, savedir Emergency Operation Center. Now, ki fer li, i permet met tou bann sekter dan health ansanm, pour zot kapab, koman apel sa, en joint command system, olye ki zot reste eparpiye en pe partou. So la, zot tou dimoun i vin ansanm, e la kot bann desizyon, bann loperasyon i ganny fer kordinen. OK? Savedir Kestyon petet lo sa ki ou pe dir la, Wi. WHO de semenn pase ti'n prevwar pour dir pou annan en pandemic global. OK? Sesel akoz i bezwen esper de ka pozitif pour li konmans met son emergency set up, konmans isi laba, konmans zwenn tou lezot? Akoz nou pa ti kapab fer sa de semenn pase, ler ti annan sa? Non, be lontan nou bezwen. Lontan nou fer. Lontan nou fer. Oh yes. E nou annan kantite drill nou'n fer. Normalman, ler i annan bann keksoz dan pei, i annan bann standard protocol. Wi. Be depi ler COVID i annan, nou bezwen, bon pe letan pase nou. Konmsi pa zis la, depi lannen pase. Be avek zot plan la, i 100 poursan nou pe ale la, konmsi si keksoz i arive, pou napa okenn, parey nou dir, en fault, ouswa en weakness, parey nou dekrir taler. Ou konnen, napa en plan ki 100 poursan garanti. Sa ki enportan, se sa bon koordinasyon, bon kominikasyon e sa linite dan travay. Ziska la, mon krwar nou'n fer sa tre byen. Se pour sa rezon ki ou dir, akoz ou pa kapab met en EOC an plas si napa nanryen. So, be nou ti pe koze, nou ti pe met an plas, nou ti pe fer bann formasyon neseser, nou ti pe fer bann legzersis ki require pour demande. Prezan, ler i annan en ka, la prezan EOC vin an plas. Konmsi pour koordine. Prezan, i pe byen ale li, OK? Anyway, lo kote lasante, sa dokter i kapab dir zot. Lo nou kote, kote DRDM, nou pe mobiliz tou bann resours ki non-health, nou apel sa. OK? Nou pe travay avek bann lezot partner, lapolis, avek SPDF, avek tou lezot partner pour nou mobiliz zot. Normalman, ler nou koumsa, nou responsab pour mobiliz resours gouvernman. Tou bann resours non-health. E mannyer sitiasyon i ete, ou pou bezwen kantite resours, par egzanp. E osi nou pou fer bann legzersis apropriye ki require, nou pe donn bann training apropriye. E osi nou, as it is la, nou mobiliz tou resours gouvernman standby. OK? E zisteman, nou annan, demen bomaten, nou annan en lot sesyon avek en group dimoun, bann ki provide support, e nou annan plizyer sesyon. E en travay enportan ki nou pe fer la, se business continuity plan. Nou deza annan li, prezan nou pe travay avek tou bann partner, par egzanp, depi airport, bann servis esansyel ki nou pe mete pour pei kapab kontinyen. Par egzanp, dokter in dir, nou pa kapab zis lock down pei just like that. OK? I ti, nou tro pti, nou sa. Me si zanmen i annan en sitiasyon ki nou bezwen minimize mouvman ou fer serten keksoz, be bann servis esansyel i bezwen kontinyen. E nou bezwen, lapolis i bezwen kontinyen, SPDF i bezwen kontinyen, nou menm nou bezwen kontinyen, me nou bezwen annan en plan ki mannyer nou pou kontinyen annan sa kontinite e gouvernman i kontinyen fonksyonnen. E nou bezwen annan en plan recovery osi, ki mannyer nou pou fer. E se sa nou louvraz ki nou pe fer. E dan sa bann semenn ki pe vini, zot pou vwar pour dir tou sa bann zafer i deza an plas, me bann lazans ki pou ladan, si ou le, zot pou ganny zot lenformasyon, ki mannyer zot pou ete, e sa nou kapab pibliye apre. Apre, i annan travay ki nou pe fer, si ou le, pour fer sir ki nou sistenm kominikasyon i reste entak. OK? Par egzanp, pe dir kominikasyon, nou kapab servi telefonn, la, me selman i enportan ki sa osi i mars byen, OK? E nou demann en kestyon pli boner, en communication plan. Sa lontan i egziste li. E san kominikasyon, ou pa kapab fonksyonn byen. Se pour sa rezon ki annan EOC, e nou National Emergency Operation Center, i osi fonksyonnen. Nou annan nou bann staff ki laba, e si zanmen i annan keksoz ki health i bezwen nou sipor, nou staff i mobiliz, mon donn en legzanp, par egzanp, si nou bezwen plis driver, si nou bezwen plis transpor, gouvernman, nou bezwen rod en landrwa dan gouvernman kot i kapab donn nou sa, e tou sa bann zafer i an plas. OK? Msye Ladinne, zot DRDM in fer plizyer training, risk management, identify risk and all. Enn dan zot bann, sa ki resorti dan bokou bann konferans, se the use of telephone alerts, nationwide telephone alerts. E si zot in konmans travay avek bann service providers pour kapab annan sa sistenm SMS. Yes. Ki anvoy sa bann mesaz nationwide pour dimoun ganny enformen. E i pli vit ki menm ou fer en press conference e ou fer en press statement sorti. E si zot in konmans fer sa, e dezyenmman, i annan en lot rezon risk ki kekfwa nou pa pe tann nonmen. Pa vedir ki zot pa pe adrese, me kekfwa zot pa pe fer nou piblik konnen. I parey bann landrwa parey Eden Island, kot i annan bokou mouvman bann yacht, bann bato ki move almost at will. Zot form por, zot pe sorti, zot pe antre, e laba osi, i en port of entry pour Sesel an se moman. I pa vreman, kekfwa ganny notifye ofisyelman, me selman sa bann bato pa pas par Nouvo Port, apre pour zot al laba, zot al direk laba. So, eski nou annan bann measures pour handle sa bann various spots? Annefe, nou annan lanmen lo la. Annefe, tou bato ki pe antre Sesel, i bezwen form por. Sansan i pou vin ilegal. Si ou pe antre dan en pei, i pou form por. E nou annan sistenm, si mon byen, ki Coast Guard i kapab, i pou sa tou bato. Me i kapab annan en glise. Me, pa sa. Wi, zot enformen. Me eski dan swivi la, par egzanp, dizon sa bato in fer long trip from Europe and what not, eski zot pe aktivman swiv sa bann? Oubyen nou pe port nou latansyon lo avyon, lo bann cruise ship, lo bann immediate ki nou war? Yeah. Well, anba International Health Regulations, apre Quarantine Act, nou annan provizyon ki tou bato ki antre Sesel, i bezwen deklare. E once nou ganny sa expected day of arrival, nou ganny enformen, Saniter i ganny enformen, e zot fer clearance sa bann bato, ki swa bato cargo, ki swa bann bato prive osi tou. I annan bato ki ganny clear kot Eden Island tou. Me selman i vre ki si en dimoun i le vin an kasyet, ou pa pou konnen. Fodre omwen Coast Guard i pick sa up. Parey yer zot in aret en bato Sri Lankan pe lapes, yer oubyen avantyer. E zot annan kominikasyon avek nou pour gete ki kalite risk sa bann dimoun i ladan avan zot deside pour zot entersepte sa bato pour anmenn Sesel. So sa i vre, i kapab en risk potansyel, me nou pe met lanmen lo la, parey Msye Labane i dir. E lo kote sa de ka yer, i annan rapor ki enn bann pasaze ti en zanfan lekol. E vi ki nou pa ankor asire sitiasyon, zot ankor dan faz contact tracing, i annan paran pe demande akoz ki zot pa pran desizyon pour ferm lekol pour assess sitiasyon, ziska ki zot asire ki zot pe deal avek? Wi, ou konnen letan ou pe pran bann mezir lasante piblik, nou bezwen servi bann metod ek bann protokol ki etabli. Ou konnen, e toultan letan, mon osi petet ganny letan pour ekout bann gidans ki bann lorganizasyon i donnen, ki bann best practice otour lemonn. Ou kapab annan risk ou disrupt en sosyete to a point ki met ou pli a risk. Eski nou demann lekol, letan ou ferm lekol, kot sa bann zanfan i ale? En? Kot zot reste lazournen? I annan de staz ki arive ki ou bezwen al, sa ki nou apel social distancing, ranforsi ou social distancing, setadir kot ou bezwen anpes bann rasanbleman, menm legliz, kot ou bezwen ferm lekol. Me that's the next step. Nou pa ankor arive sa staz, nou. In fact, nou en staz. Avril, vakans Avril, i menm parey. Wi, wi. Nou deza en staz ahead. Nou deza en staz ahead la. Kot, si ou get partou Lerop, napa en pei ki ti bann son bann match foutbol ziska wikenn pase, menm si ti annan ka pe sirkile. Be nou, nou fek konmans fer sa depi en bon pe letan. Nou pe dir dimoun, e kan dimoun i cancel zot bann gathering. E la nou pe al, tou bann, menm sinema, diskotek, nou pe al met sa dan nou advisory. OK? E next step, si nou vwar pour dir i annan local transmission, nou pou move towards sa bann lezot social distancing measures, parey nou dir an Angle. Mon krwar enn bann landrwa ki Seselwa i servi plis pour bouz en landrwa pour al lot landrwa, se SPTC, SPTC. Ki kominikasyon ki zot, lo kote gouvernman, mon servi sa term la, sa pwen, ki zot pe fer pour asire ki bis SPTC, ouswa mouvman dimoun dan pei, i enn ki, kwa, i safe, i enn ki zot pa pou ganny met a risk avek okenn lezot, avek sa maladi? Wi. I annan kantite keksoz ki letan ou get lizyenn, ou get, la mon war ou fek pour tournen, en? Nou demann SPTC, nou travay avek zot, e saniter i travay avek zot pour zot netway zot bis pli souvan, pour sanitize bann sirfas kot dimoun i tous plis, pour fer sir ki minimiz transmisyon. Akoz fodre konpran ki sa viris i reste vivan lo bann sirfas sek, i pa reste vivan lontan. In fact, sa ki nou'n lir, se ki ant 2 a 12 erdtan, menm si dan landrwa ideal, i kapab viv en pti pe pli lontan. Me nou pe travay avek bann lezot lazans parey SPTC, kot dimoun i mouvman bokou, i sirkil bokou. Dokter Louange Fridonia, mon tann ou nonmen ki zot annan de masin respiratwar Anse Royale. Wi. Si i arive ki i annan plis dimoun ki bezwen sa servis, ki zot pou fer? Wi, wi, selman si ou get statistik, si nou tourn lo bann severite sa maladi, 80% i mild, i pa bezwen bann masin, pa bezwen menm admit sa bann pasyan. Zis sa 20%. Dan sa 20%, 13, dan, mon krwar en study ki'n fer China, ki bon, zot annan plis ka, 13% i critical, 8% i sever. So, ou bezwen, si ou gete sa kantite pasyan ki pou bezwen ventilators pour zot sipor respiratwar oubyen bann sipor kardyak avek bann lezot medikaman, i pou tre pe. Nou annan kat masin la an se moman park Anse Royale. Sorry, mon dir de masin Anse Royale. Apre nou annan kat osi ki lo standby Family Hospital ki nou pa pe servi. Nou pa le disrupt nou servis ICU, sa i kontinyen, i kontinyen pe fonksyonnen, e nou pa pe servi sa bann masin. Sa bann masin i reste pour nou bann pasyan ki dan lopital Sesel. E mon krwar avek sa bann masin, nou kapab manage, sonny bann pasyan. Me si nou vwar ki nou pe antre dan en sitiasyon ki nou bezwen plis masin, e mon krwar sa nou bezwen fer en desizyon ki nou enport masin imedyatman. Me selman nou bezwen balans kou avek larealite. Les masin, be latizann, eski nou annan ase stok latizann dan pei la, si an ka i ariv en sitiasyon kot bokou dimoun petet i ganny enfekte pour kapab tret zot? Wi. Akoz tanzantan nou'n tande dan lepase ki napa tel latizann lopital Sesel, ouswa in ekspire dan store isi laba. Petet ki mannyer nou ete la an se moman? Wi. Tretman pour sa viris i supportive. Ou bezwen zis tenir zot. Napa en tretman pour cure. Ou pa pe aim pour cure sa pasyan, akoz i napa tretman. So, laplipar sa bann tretman ki nou annan, i ase pour nou kapab tret sa bann pasyan, si an ka zot bezwen tretman. Bann tretman ki zot bezwen, i supportive, parey mon dir, parey ou ranplas zot fluid, si zot dehydrated, ou kontrol zot lafyev, si zot annan lafyev, ou kontrol zot, zot ganny lekor fermal, sa ou kapab kontrole. Sa nou annan latizann pour sa. E osi nou annan latizann. Si bann ka severe ou critical, parler zot ki ganny bann lenfeksyon, anmenm ki zot ganny tip into severe critical. Bann lenfeksyon bakteri, nou apel sa bann superimposed infection. Akoz zot ganny sa lenfeksyon viris, zot immune system i weak. Letan zot immune system i weak, zot vulnerable pour zot ganny bann lenfeksyon bakteri. E nou annan latizann pour sa osi. En dimoun i kapab ganny enfekte de fwa? Eski i en keksoz ki zot okouran sa, lo kote lasante? Si i ganny en fwa, i ganny tretman, eski i kapab reganny ankor COVID-19? Wi. Orizinalman pour bann viris, letan ou ganny enfekte, ou devlop bann antikor, bann antibodies. E sa antikor i konbat sa viris. E either i touy li oubyen i siprim li. Me sa ki nou pe vwar, bann dimoun ki'n ganny COVID-19, apre ki zot in fini sirmont sa lenfeksyon, zot teste negativ, setadir zot nepli annan sa bann partikil viris dan zot lekor. Me i annan enn de rapor dimoun ki dir ou ki in reganny enfekte. Letan nou analiz bann artik syantifik, in ganny dir pour dir petet sa premye tes zot ti fer pa ti neseserman pozitiv. I ti en false positive, parey nou dir, i arive dan lasyans sa, i en false positive, e sa dimoun ganny trete konmkwa i ti en case, i pa ti en real case. E sa i sirtou arive si en kantite ka, parey an Sin, zot pe tret de milye ka, i arive a bann mishap ki arive. Sa i true positive, akoz nou'n fer validation, nou'n double check tou. Petet Msye Labaleine, en kestyon pour ou. I annan sa sitiasyon kot dimoun pe taye, pe aste keksoz dan laboutik, en sitiasyon panic buying, sanitizer ki'n fini dan preski tou farmasi, preski tou laboutik. Ki ou annan pour dir la? Well, ou ti kapab demann Dokter Osman kestyon, me selman, konman dir koze, sa enn la, i en pti pe an deor nou kontrol, me selman, OK. Ler nou pe koz lijyenn lav lanmen, i pa premye fwa ki sa pe dir. Depi lontan, nou manman pe dir nou sa depi lontan, lav lanmen byen, okip ou lekor, the basic hygiene. Me prezan, se annan sa bann, anyway, nou konpran kot STC bomaten la, i plen. Konmsi sa, be mon pa war akoz nou bezwen fer sa bann zafer, nou. Konpran? OK, e OK, i kapab ariv en sitiasyon kot i annan pti retar dan bann sa, me selman nou pa war, par egzanp, si ou pe aste tro bokou, finalman, i pou gat kot ou, i pou gat kot zot, apre zot pa pou kapab servi zot pou zete. So, annan en kontrol. Sa ki enportan, se ekout sa ki lotorite pe dir. OK? Konmsi swiv sa bann konsey. Sa ki pli meyer, OK, sanitizer fini, petet la tou dimoun i ava petet pran plis swen avek lanmen, sa la, lijyenn lanmen, wi. Apre, si ou le, sa ki pe arive pe donn nou, si ou le, en lide, ouswa leson ki toultan i enportan ki tou dimoun i protez zot lekor dan tou sans. Pa esper zis ler en maladi ki vini, prezan ler lotorite lasante pe dir, be la nou bezwen fer isi, nou ta annan ase tou keksoz. Non. I enportan ki nou protez nou lekor, e en fason ki, si ou le, pour nou kapab bat sa maladi, or pour best defense se prevansyon. Me sa ki enportan pour dir, Minister Lasante, nou menm, nou pa kapab donn garanti, me sa ki nou pe dir ek tou dimoun se, si nou tou nou met lafors, si nou ini, nou pou war en rezilta pozitiv. OK? Nou pou war rezilta. Me selman, mon pa war akoz ki nou bezwen al tay dan laboutik pran tou keksoz. Me selman, sa i an deor nou kontrol, me selman nou ti a konsey bann dimoun se pa al dan panic mode. Pa bezwen al dan panic mode. Annou reste enformen, ekout konsey, ekout radyo, ekout televizyon, swiv konsey ki pe donnen, e sa i a fer nou al en pti pe pli byen. Me selman sa sitiasyon, nou war, nou war li ansanm avek lasante ki byen, me selman nou sa kontan war dimoun osi dan form trade oubyen finance. Akoz sa lenpak ekonomik, avek, par egzanp, kan nou dir nou lavan met sa vot not, tou dilon, Dokter Gedeon, Dokter Louange, nou dir nou sanitizer, sanitizer. E sanitizer i vann zis dan farmasi, limited stock akoz nou small market. So, eski nou konnen mo PSCC a fer vini bulk, kan pour dimoun, konmsi akoz nou pa mars ek en savon dan nou pos. Me sanitizer, en pti boutey, nou kapab met dan nou pos, wherever you go, tanzantan sa. Me si napa lo market, dimoun i koz, i tou panic mode. Menm ler dimoun i al laboutik aste pour li menm. E la ozordi pour en Dimans, i enkrwayab, kantite mouton kapab posib. Wi, wi, sa zafer panic buying la. Nou war Lasin in fer sa mistake. Tou bann pei kot i annan sa outbreak ki'n monte, nou war zot in aste kantite keksoz. Apre petet bann lezot dimoun pa gannyen. Ou konnen ta ou'n stoke kot ou, petet i pran ou 6 mwan pour kapab fini servi. En lot dimoun ki li, i pa'n ganny ditou, i napa ditou. I bezwen fer lot debrouy. So, i pa bezwen ki nou fer dan en fason selfish, nou al aste tou pour nou stoke, pour nou, akoz nou annan resours, nou annan larzan, nou kapab aste. Mazin lezot osi tou. Akoz sa, nou tou nou ladan ansanm. E nou bezwen annan sa solidarite ek kanmarad. Annou pa mazin zis nou lekor, mazinen pour dir ou vwazen osi, ou frer osi bezwen ganny en pe. E i pa neseser akoz panic buying i pa en keksoz ki ed pei. Okontrer, i met nou an deryer. En lot kestyon ki dimoun pe demande, mon pe ganny bokou text la, ki arive si enn sa bann dimoun ki'n ganny konfirmen oubyen lot ka konfirmen, i arive isi en lanmor? E i annan lekol International School ki nou'n aprann i pe fermen pour 2 semenn osi? Wi, letan en dimoun i mor avek en maladi enfeksye, i annan en prosedir, nou apel sa safe burial. E tou sa i pa nouvo, nou annan sa guideline ki plizyer lannen i an plas. E i depan severite sa maladi, i depan son fason ki i atrape, e son fason ki bezwen prepar sa lekor avan i antere. E sa i deza an plas. I vre, sa maladi COVID-19 i kapab koz lanmor dan son form sever. Sirtou dan bann dimoun ki pli aze, sirtou dan bann dimoun ki deza annan en maladi deza. Nou konnen sa deza. Ou kapab konfirmen si sa de touris, petet ki sorti La Hollande, ti pe reste Berjaya? En keksoz ou kapab konfirmen sa? Non, pa kapab konfirm la toudswit. Petet mon kapab sa lenformasyon pour ou, selman. Dokter Julien, Dokter, bann latizann ki nou servi en pe toultan, ki mon'n war lo internet somewhere pour dir serten latizann i kapab ede fer ou immune system pli ba, pour fer ou vin pli vilnerab avek sa bann anti-inflammatory. Kapab donn en pe soz, akoz nou annan bokou dimoun ki servi isi. Wi. Sa bann latizann. Mon'n war sa, mon krwar, 3 er bomaten ozordi. En pe sik. Letan i annan sa bann claim la, ou bezwen al verifye son sours e verifye si i vre. Akoz fodre konpran pour dir i annan de trwa tonn lenformasyon pe sirkile online, ou bezwen annan sa abilite e sa letan pour kapab filter sa lenformasyon. E sa ki nou pe fer nou toulezour, depi nou leve ziska nou dormi. So, nou job se pour, apard ki fer bann preparasyon, filtre sa bann lenformasyon ki bann dimoun teknik, partaze antre nou bann dimoun, bann profesyonnel, e deside kwa ki korek pour dimoun. Ziska konbyen la, nou pa ganny lenformasyon ofisyel sorti kot bann sours ofisyel. Nou bezwen verifye. Depi 3 er bomaten ziska la, nou pa ankor ganny sans verifye. Si nou verifye, nou pou fer konnen. Pour konfirmen, eski lavi i retourn normal demen, travay i kontinyen, lekol i kontinyen, apard International School ki nou'n aprann i pe fermen? Wi. Ou pa kapab disrupt lavi dimoun avan ler, ou pa konnen konbyen letan. Ou bezwen pran bann mezir letan ki rekomande. Ou bezwen annan en lobzektif avan ou pran en mezir. E right now, ferm lekol i pa en fason pour redwir transmisyon. Akoz napa active case dan popilasyon as far ki nou konnen. Me si nou konpran prezan i annan local transmission, la ki ou bezwen al lo sa lot nivo. Akoz si ou ferm li tro boner, finalman ou pou disrupt lavi normal pour pli bokou letan. Sa ki nou pe focus lo la la, se bann large crowd, social distancing, prevansyon, contact tracing e containment a tan. Si ou, pour benefis bann dimoun ki pa koz Kreol, si ou kapab donn en summary of the current situation right now isi. Okay. Well, since the announcement last night about the two positive case of COVID-19, I can confirm that the two persons are still in isolation. One of them is still having a little bit of cough, but they are both stable. We also have two other individuals who are having certain symptoms, who are on the same flight, but at seats that were quite far away from those. There are two separate incidents that are being investigated. Tests are being run on them to see if they don't constitute cases as well. We have activated the Public Health Emergency Operations Center since last night. We have been working at getting all the contacts. We call this contact tracing, and taking the necessary measure to do different forms of quarantine or isolation, either at their homes or at their residences. So far, we have over 100 individuals that have been classified as either high risk or moderate risk that are on the radar. That list can change as we go along. We have staff on the field as we speak who are doing the contact tracing and the monitoring. This will continue because throughout the incubation period, these individuals, some of them would end their holiday, they would leave. If they are well, they would leave. Some may develop symptoms. If they do, we have to be able to capture them as soon as they start getting symptoms, do the necessary tests to identify whether symptoms are consistent with COVID-19. We must not forget that this is winter time in a large part of the world, mostly in Europe, in North America, and during winter you have a lot of people catching the flu. And right now we have more flu patients than COVID-19, actually. Many people don't realize that, but it doesn't make the media because people have gotten used to them. When we test for COVID-19, we also test for the other possible causes, like the flu. The previous negative cases we've had, we've identified the cause. There were different kinds of flu or the bacteria. So this work continues. We will be issuing a travel advisory and a health advisory this afternoon that will define additional measures that will be put in place as further preventive measures on top of all the ones that have been added based on what we have released, based on what the President has announced. Last night, when we activated the Public Health Emergency Operations Center, the President visited the center to give us support, to seek our guidance in terms of what the Operations Center is proposing, and to receive his strategic directive as well. He's been in contact with us since last night, throughout the day today, and this will continue. We have to remember that the President is also our Minister for Health. So this work continues. We have a team of dedicated staff. They have been working very hard. They need the support of the public. We want the public to be on our side. And if you're on somebody's side, you are their friends, not their enemy. So we call on your support. We are in this together. We did not ask for this virus to declare itself in the world, but it's with us, along with 135 other countries. So we have to deal with it together. So let us join hands to really put it under control and keep our people as safe as possible. Annan paran ki petet sa, petet en dernyen kestyon, sa i en pti pe soz, son zanfan i annan cystic fibrosis. Mon mazinen i bezwen annan lezot zanfan dan pei. Ki advice ki ou annan pour zot? Ki konsey zot pe rod en konsey avek Departman Lasante? Well, sa zanfan sirman i bezwen en pediat ki pou fer swivi avek li. Mon ti a konsey li pour kontakte son pediat, e sa pediat ti a pli kapab donn li advice pli teknik ki devret pe fer. Savedir i kit son zanfan andan pour le moman? Wi, lefet ki bann dimoun ki a pli risk, ki annan en maladi a pli risk, mon pa pou kapab dir li sa la konmela avan ki koz ek son pediat. Me selman fodre dir ki parmi tou bann cases ki'n gannyen, zot pa'n war zanfan anba 9 an ki'n mor, en, so far, bann pti zanfan. Apre mon ava anons osi, fer anonsman osi. Zis si ou kapab remind dimoun, mon konnen ou pe kontinyelman dir, me selman remind dimoun bann mezir prekosyon ki zot devret kontinyelman pran. An Kreol? OK. I enportan, nou prevansyon, nou pa kapab zanmen fer ase. Ou konnen? I enportan ki pour anpes e ki ou ganny sa viris, i enportan pour ki ou anpes li ariv kot ou sistenm respiratwar. E laport nou sistenm respiratwar i nou labous, nou nennen, nou lizye. Akoz en pti duct, en pti kanal ki konekte nou lizye avek nou lagorz. E ler ou met gout dan ou lizye, ou ganny gout dan ou lagorz. Akoz en pti kanal. So, fason pli komen ki lenfeksyon i ariv kot nou figir, kot sa trwa landrwa la, i atraver nou lanmen. So, i enportan ki dimoun i netway zot lanmen, i lav zot lanmen byen souvan avek savon ek delo. Si ou napa sa a ou dispozisyon, a laporte toudswit, servi sanitizers, bann ki annan. E nou demann zot fer zefor spesyal pour evite tous zot lanmen, zot figir. Si ou bezwen touse, fer li en lot fason, servi ou deryer ou lebra, konman en lot fason pour fer li, selman pa frot lanmen kot ou figir. Dezyenmman, parey nou konnen, pour sa bann droplets ariv lo bann sirfas, dimoun i bezwen eternye oubyen touse, sa bann droplets ariv lo bann sirfas apre ou touse, oubyen lo pwen laport. Si ou pou touse oubyen eternye, si ou napa en tissue avek ou pour capture sa bann droplets, en, apre ou zet dan en bin, servi ou koud, en, koumsa ou touse oubyen eternye dan ler, e tou la i reste la, i pa anvol dan ler. OK? E i enportan osi, letan ki ou konnen ou fek tous ou lanmen, pa donn pwennyen dimoun. Nou pe dekouraz dimoun pour donn pwennyen an se moman. Si ou kapab rod lezot fason pour greet sa dimoun. Menm anbrase dan bann seremoni, dan maryaz, dan parti, si nou kapab evite, rod lezot fason pour greet, i annan bann fason inovativ dimoun pe sirkile. En? Apre, i enportan pour dimoun pa taye zis pour servi mask akoz i annan. I enportan pour konpran, mask i servi dan de sitiasyon, letan ou pe tret en dimoun ki malad, oubyen letan ou menm ou annan en maladi respiratwar, ou pe anpes sa bann droplets al dan ler. Si prezan ou, konman en endividi, ou konmans ganny sentonm respiratwar, reste dan lakour. Si ou bezwen servis lasante, ou bezwen swen, call nou avan. Mon konnen sa nimero 141 i tre bizi, be annan lezot nimero, kapab telefonn lopital, telefonn ou klinik, e dir ou pa santi ou byen, ou ti a kontan servis. I enportan pour nou pa abiz sa 141, akoz dimoun pa lekol byen lannwit. Mon enn bann responders 141, si bann call angaze, i ariv kot mwan evantyelman. Annan dimoun si call apre, si ronfle ladan. Oubyen si i fer, met bann drol son. Oubyen i dir, "Oh, mon pe teste laliny." Me pa letan pour sa, sa. Sa bann staff pe travay round the clock, i annan i fatige. So pa fatig zot plis, annou servi li byen. OK, pour ganny lenformasyon. E nou'n demann dimoun, sa advisory ki nou pou fer sorti, i kontenir tou bann lenformasyon prevansyon. Swiv sa. Swiv osi bann lenformasyon e konsiny ki Departman Lasante pou mete lo bann diferan medya. E mon demann zot medya pour donn nou sa sipor, pour partaz sa bann lenformasyon plis ki posib. Se sa ki pou anpes dimoun atrap maladi, se sa ki pou fer prevansyon. Mersi. Mon krwar i enportan, prevansyon i enportan. E mon osi mon siport Dokter Gédéon, lav lanmen, lav lanmen, e fer sir pa tous zot figir osi. Evite tous zot figir. Me mon ti pe osi profit sa lokazyon osi pour mon fer en lanons piblik. E nou'n demann nou ki bann mezir adisyonnel nou pe mete, me dan servis, avek sa ki'n pase la wikenn, me dan servis lasante, servis swen lasante, nou pe osi met bann mezir ki dan tou bann fasilite lasante, zot pou war ki nou'n step up nou fason screen. Avan la, dan sa de ou trwa semenn ki'n pase, letan en pasyan i vin kot resepsyon pour donn zot apwentman, pour zot apwentman, oubyen pour vin vwar dokter, nou ti pe demann zot en pe plis kestyon. Kestyon lo mizel, kestyon lo viris, in terms of zot history of travel, zot bann sentonm and so on. Apre nou pran zot nimero telefonn. Me la ki nou pe al fer la, nou pe al step up sa. E i en sistenm ki nou pa abitye avek. I pou nouvo pour nou, akoz nou pa'n ariv dan sa staz pour fer li. Prezan ki nou pe al fer dan tou sa bann sant lasante, i pou annan en fasilite zis avan pour antre dan sa fasilite oubyen sant lasante. Menm i pou apply la casualty osi. Dan SOPD, pour al fer X-ray, partou i pou annan sa bann fasilite. Ki bor nou pou annan triyaz. Letan ou pou antre, i pou annan en staff ki pou pran ou lenformasyon. E akoz nou pe fer li, nou pe fer li, fer sir ki tou dimoun ki pou antre, akoz i pou annan zis en larantre, e sa larantre ou bezwen antre tou sa fasilite. Sa fasilite pou annan ki pran en pe pli solid an dibwa oubyen bann lezot materyo, apre pou annan bann latant. Ou pou antre ladan, en staff pou screen ou, pou fer triyaz, apre pou deside si ou pou kontinyen antre dan sa fasilite lasante. E laplipar letan, wi, ou pou antre, me nou ki nou pe esey fer, nou pe esey fer fason ki bann dimoun ki annan lafyev, ki annan history of travel, oubyen ki annan lezot bann kriter ki pou permet nou investigate en pti pe plis, nou pou met sa endividyel akote, nou demann plis kestyon. E menm parler, i pou annan ka ki nou bezwen fer tes. Mon pe anonse ki sa pou konmans, sa mezir pou konmans, nou konmans lans li. Pou annan bann fasilite, nou konmans demen, e pou annan dan sa de, trwa zour ki pe vini. Nou demann zot korperasyon akoz ou pe antre zis dan larantre, i pou en pe pli dousman, nou pe fer tou nou mye pour nou kapab fer sa, fer li konfortab pour zot. Me zis realize ki sa i enportan pour tou manm piblik e i enportan pour staff osi. Akoz nou le tou dimoun ki dan sa sant, sa fasilite i safe. Sa nou bi. E menm avek lopital osi, dan casualty, nou pe demann bann manm piblik, i annan bann health centers, tou bann sant lasante ki ouver, e ouver 24 er, i annan ki ouver 24 er. Silvouple, evite servi casualty si pa neseser. Si ou'n tonm malad oubyen ou santi ou pa byen, i pli bon ou al dan bann sant lasante dan bann distrik ki ou vin casualty. Akoz casualty nou le zis pour bann emergencies, bann zafer, bann aksidan, bann lezot emergencies, nou le zis pour sa. E si nou ti kapab ganny korperasyon piblik pour servi plis bann fasilite ki nou annan dan distrik. Konmkwa i ava redwir sa load ki nou annan isi, e si nou annan, e i a pli fasil pour nou kontrol en lenfeksyon si i annan en lenfeksyon. Lo legzersis vaksinasyon pour measles, eski i pe ganny afekte la avek sa sitiasyon COVID-19, ouswa i kontinyen normal, napa okenn enteripsyon? Wi, i pou annan bann sanzman akoz ki nou pe fer, parey la nou pe al entrodwir sa triyaz, nou'n ouver izolasyon, nou ouver sant quarantine, tousala i bezwen, nou bezwen staff. Nou bezwen staff. E nou'n mobilize staff, parey la, zot konnen ki nou'n redwir bann loperasyon ki nou pe fer. Nou fer zis emergencies avek bann loperasyon kanser. akoz nou bezwen staff pour ganny mobilize. Avan ti annan kanpanny measles. Me la, nou pou redwir sa bann staff ki nou'n mete dan measles. So, i pou annan en pti lefe. Me selman measles osi enportan pour nou. I still enportan, sa campaign pou kontinyen. Selman bann schedule pou sanz en pe akoz nou bezwen bann staff mobiliz zot dan bann lezot landrwa pour sa viris. Mersi bokou. Pour bann lezot lazans, pe fikse bann lezot finans, Yeah. E vwala, ou ti pe swiv konferans lapres kot Departman Lasante, kot bann o zofisye lasante ti pe donn bann detay apre ki sa de ka pozitiv viris korona ti konfirmen yer, e zisteman pour piblik konn en pe plis sitiasyon. E parey nou'n fek tande dan sa konferans lapres, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki zot in idantifye tou dimoun ki'n kapab ganny kontak avek sa de dimoun, sa de Seselwa ki'n konfirmen enfekte avek COVID-19. I annan plis ki en santenn zot, e in dir ki zofisye lasante pe rod zot pour fer tes. Lotorite lasante in osi dir ki i annan de Olandé, en koup ki zot in met an izolasyon kot lopital Anse Royale. Sa zonm ti pe ganny problenm respiratwar e tes pe fer lo zot. Departman Lasante ti konfirm sa de ka pozitiv yer, apre ki zot ti'n fer tes lo sa de dimoun ki ti dan fasilite karantenn Perseverance, e la zot in osi bouz an izolasyon kot lopital Anse Royale, apre ki'n konfirmen ki zot pozitiv. Sa de Seselwa, i en koup dan zot swasantenn lannen ki ti sorti Litali e ariv isi granmaten, Merkredi le 11 Mars, lo en vol Emirates, IK 705. E antretan, dimoun pe osi ganny konseye pour kontinyen swiv bann konsey, bann gidans ki Departman Lasante pe donnen. Zis pour rapel ou, evite al dan bann landrwa kot i annan en ta dimoun, annan bon lizyenn, lav lanmen souvan avek savon, servi sanitizer, kouver labous ek nennen avek mouswar oubyen tissue letan zot pe touse oubyen eternye. E dimoun pe osi ganny dekouraze pour al dan bann landrwa piblik kot i annan en ta dimoun, si zot pa santi zot byen e si zot annan lafyev ek problenm respiratwar. E apre sa lanons, sa de ka konfirmen yer, anfet, de premye ka ki'n konfirmen isi Sesel, nou lekip ti pas kot trwa legliz bomaten pour vwar sitiasyon, vi ki rasanbleman relizye i en rasanbleman piblik. Legliz Sent Terez Plaisance, pandan ki lanmes 9 er ti komanse bomaten, i pa ti paret annan bokou dimoun, me sa i le ka dan Dimans 9 er, vi ki bokou dimoun i plito al lanmes 7 er. Per Pierre ti pret ki'n prezid lanmes 7 er bomaten, e pour li, tou ti parey en Dimans normal, eksepte fason ki bann krwayan in donn lape. Bann dimoun i vini konm tou sak Dimans 7 er, i annan bokou dimoun. Seki nou dir zot, nou egzort zot par rapor o mesaz de Dokter Gedeon yer a la televizyon. Nou dir zot, devan sitiasyon difisil, il faut pas que nou fer panik. Se panik, lakrent, laper ki pe touy bann dimoun. Se vre, i annan de dimoun ki pozitif. Donk, zot ekoute seki Minister de la Sante pe dir e seki bann otorite de la sante pe dir. Nou la avek lafwa, nou pou krent laper e ki bann dimoun i viv konm avan. Selman ki zot swiv bann konsey de Minister de la Sante. E lo kote donn lape, ki mannyer zot in donn lape bomaten? A wi, lape konm Monsinyer i dir nou, Monsinyer Denis Vieux, nou pe donn namaste. Setadir, konm nou fer konm bann Zapone, bann Sinwa e bann Endyen, namaste, setadir ke Bondye ki dan ou leker i avek ou. Se sa nou pe donnen. Me i annan pa transmisyon avek lanmen akoz nou pe swiv seki Minister de Lasante pe dir nou. Nou ti osi pas kot Katedral Immaculée Conception, en pti pe apre 9 er bomaten. Isi kot Katedral Immaculée Conception, i pa paret ki sa nouvel yer swar in fer bann krwayan panik, akoz parey nou vwar isi, kantite dimoun ki'n vin lanmes i normal, i parey tou le dimans 9 er bomaten. Kot Katedral Sen Pol, la ti napa bokou dimoun, me dapre bann krwayan ki nou'n koz avek, i pa labitid annan en gran kantite dimoun, sirtou en zour parey ozordi kot i annan praise and worship apartir 11 er, e se la kot zot normalman ganny prezans plis krwayan. E ozordi, i annan en kantite dimoun ki'n desann pour al fer komisyon kot Bois de Rose Shopping Complex, par egzanp, car park ti'n plen e napa lespas. En gran kantite dimoun ti'n vin fer shopping. Sa i sitiasyon ver 10 er bomaten, i annan gran laliny dan hypermarket. E dimoun ti pe fer shopping, bokou ti pe ranpli bann gran trolley. Keksoz ki dimoun ti pe aste in varye, me nou'n kapab remark sirtou manze e lezot komodite de baz dan bann trolley. Ti menm annan dimoun ki ti dan mask. Kot farmasi osi, ti annan en kantite dimoun ki ti pe aste latizann. Kot Dofe Farmasi, dimoun ti pe kontinyelman rod hand sanitizer, mask, e la nou'n aprann ki dimoun ti pe aste en kantite vitamin. Tre kalm. Selman la, mon war Seselwa pe tro panik. Ou konnen 31 Desanm la, ou pe gete, en, depi yer, hypermarket i plen, dimoun pe aste komisyon par kantite. Well, honestly, lo konmansman, mon ti annan en sense of fear, en pti pe lafreyer, selman apre, nou bezwen aksepte. I pa ti ankor arive, finalman in arive, nou zis bezwen prepare. Ok, me selman lafason ki Seselwa pe fer li, petet nou ti kapab osi konsider en lot fason pour nou prepare. Pour en dat parey ozordi, nou pa pe ekspekte hypermarket sitan plen sa kantite, be selman zot fason, I mean, nou fason prepare, konman Seselwa, nou vini, nou aste tou keksoz, nou met la, si an ka keksoz i deroule. Nou pa sitan lafreyer selman, parey mon dir, en pe sokan pour war, pour tande pour dir sa in arive, pour tou prevansyon ki pe fer. E pour mwan, konmsi pa, i en keksoz ki ou ti pe ekspekte, ki ou konnen i pandemik, me i kapab arive dan nou pei kanmenm, nou dir nou pei beni isi, be selman nou bezwen aksepte li koumsa, pran li koumsa. Me kanmenm, kanmenm kwa, nou soke en pti pe, nou pa ti pe ekspekte li ariv sitan vitman. International School pou ferm pour 14 zour apartir demen. Sa lekol i dir ki zot pe pran sa desizyon konman en mezir prekosyon e i anliny avek rekomandasyon guideline Lorganizasyon Mondyal Lasante. Touzour konsernan viris korona, Mayotte ti osi anrezistre son premye ka COVID-19 yer. Lanons fer par dirizan Lazans Rezyonal Lasante sa pei. Sa pasyan i an se moman lopital, me touzour dapre sa menm sours, son leta lasante pa pe montre okenn siny grav. En ka sispekte deza anba lobzervasyon Saint-Pierre et Miquelon. La Réunion osi, i annan sis ka ki'n konfirmen, i osi annan ka Maurice ki'n konfirmen, Maldiv e pli lwen de Saint Martin e parmi enn ki'n geri. La Guyane i annan sis, Martinique set, enn Saint Barthélemy e trwa Polinezi. Ki vedir sa viris in fini repann preski partou dan lemonn. E dan lezot parti lemonn, bann pei Linyon Eropeen e Lanmerik i parmi plizyer lezot ki kontinyen met plis restriksyon dan en zefor pour anpes COVID-19 propaz plis. Direkter Zeneral Lorganizasyon Mondyal Lasante i demann bann pei pour pran bann mezir agresiv dan sa lalit kont sa viris. De pli gran pei Linyon Eropeen, Lespanny avek Lafrans, in swiv Itali e anons restriksyon dirzans pour anpes viris korona propaze. Lespanny, dimoun in ganny restrikte pour pa kit zot lakaz, eksepte pour al aste bann komodite avek latizann esansyel oubyen pour al travay. Avek 191 ka lanmor, Lespanny i pei ki'n pli ganny frape Lerop apre Itali. E Lafrans, kot 91 dimoun in mor, bann kafe, restoran, sinema e laplipar laboutik i aprezan fermen. Itali, ki'n rikord plis ki 1440 ka lanmor, in konmans ferm partou depi Lendi. E Lorganizasyon Mondyal Lasante, OMS, in dir ki Lerop i aprezan episant sa pandemik. Direkter Zeneral OMS, Tedros Adhanom Ghebreyesus, pe demann bann pei pour pran bann mezir agresiv, mobiliz kominote e evit bann gran rasanbleman pour sov lavi. Lanmerik, li, lo son kote, in azout Grand Bretagne e Repiblik Irlann lo son lalis bann pei Eropeen ki'n ganny ban. Sa ban pou pran lefe demen, Lendi minwi ler lokal, e se Vis Prezidan Mike Pence ki'n anons sa. Sa ban i lo 26 pei Eropeen e bann manm Schengen ti vin an fors yer. Tandis ki Premye Minis Zaponnen Shinzo Abe in dir ki Zwe Olenpik Tokyo pou kontinyen an Zilyet parey ti'n prevwar, malgre konsern lo viris korona ki'n fer en kantite levennman sportif cancel. Msye Abe in osi dir ki Komite Olenpik Enternasyonal, IOC, pou annan desizyon final lo si Tokyo 2020 pou kontinyen. E Zapon i annan li plis ki 1400 ka konfirmen sa viris, avek 28 ki'n mor. Sekreter Zeneral Lakrwa Rouz e Kwasan Rouz Enternasyonal, Jagan Chapagain, in dir ki zot pe kontinyen vey sitiasyon viris korona de pre toulezour pour kontinyen revwar repons pour donn lasistans, met lanfaz lo sekirite e byennet bann volonter e travayer, e anmenmtan kontinyen mentenir abilite pour asiste dimoun ki dan bezwen. E en nouvel pli pozitiv, gran foutboler Cristiano Ronaldo in deside transform son bann lotel Portigal pour akeyir bann dimoun ki'n ganny afekte avek sa viris, e sa i pour nanryen. I pou osi pey saler bann dokter, ners avek lezot anplwaye son bann lotel ki pe fer vin lopital. Byensir, se bann zes solider parey ki nou tou nou bezwen, sirtou dan sa sitiasyon parey. Vwala, nou'n ariv a lafen sa bilten spesyal apre ki de premye ka pozitiv viris coronavirus COVID-19 ti ganny detekte yer swar. Kontinyen swiv nouvel avek SBC pour reste azour lo bann dernyen devlopman lo sa sitiasyon COVID-19 dan pei e osi dan lezot parti lemonn. Mersi pour latansyon e kontinyen pas en bon Dimans.